Бүгүн правительство председателин бастакы солбуйааччыта Алексей Стручков предпринимательство координационнай сэбиэтин мунньаҕын салайан ыытта. Мунньахха республика предпринимателлэрин быраабын көмүскүүр боломуочуйалаах дуоһунаһыгар кандидатураны талыы боппуруоһа ырытылынна. Маныаха биир бастакынан предпринимательствоҕа, туризмҥа министр Екатерина Кормилицына кандидаттары сүүмэрдээһин хаамыытын туһунан иһитиннэрии оҥордо. Ол курдук болдьоммут кэм иһигэр барыта 13 этии киирэн Атыы-эргиэн эйгэтигэр сыһыаннаах биэс киһи кандидатурата турда. Координационнай сэбиэккэ предпринимателлэр бырааптарын көмүскүүр боломуочуйалаах дуоһунаһыгар турбут кандидаттар үлэлэрин инники былааннарын билистилэр, ол кэннэ куоластааһын түмүгүнэн кандидаты таллылар. Саха сирин ыанньыксыттара дойду президенин махталын ылаллар. Ол курдук санатар буоллахха, былырыын аҕа дойду иннигэр үтүөлэрин иһин уордьаны Амма ыанньыксыта Аграфена Сутакова ылан турар. Онтон бу сырыыга Сунтаар улууһун олохтооҕо Хотугу сулус кавалера, рекордсмен-ыанньыксыт Владимир Африканович Михайлов дойду аҕа баһылыгыттан наҕараада тутар чиэскэ тигистэ. Алексей Семенов кэпсиир. 40 сыл устата илиитин нах синньиттэн араарбакка инньэ оскуоланы бүтэрээт ыанньыксытынан үлээн кэлбит Сунтаар улууһун олохтооҕо Кириэстээх кооператив биир бастыҥ ыанньыксыта Владимир Михайлов бүгүн Кремльга дойду президениттэн наҕараада тутар. Владимир Африканович, дояр животноводческого кооператива «Крестьян», Республика Саха-Якутия. 4000 киилэ үүтү сыл иһигэр ыыр ыанньыксыт сылын ахсын былааныттан куоһара үлэлиир. Биэс ыанар ынаҕы тутар Кириэстээх кооперативка сылга соҕотох ыанньыксыт биир ынахтан 3 тонна үүтү ыатаҕына дьыл түмүгүнэн 30 000 солкуобай хамнас эбиилэр. Бу кэргэним өр сыллаах үлэтин сыаналаан манна курдук наҕараада түһэрбиттэригэр кооперативын салайааччыларыгар мин сүрэхпиттэн махтанабын. Эҕэрдэлиибин мин кинини маннык улахан наҕараадатынан. Дьэ уонна тыл тиийбэт курдук. Кремль Екатерининскай саалатыгар биллэр артыыстар наука, культура, промышленность, здоровье харыстабылын уонна да атын эйгэҕэ бэйэлэрин сүдү кылааттарын уурбут үлэһиттэр ыҥырылланнар Россия президенэ Владимир Путин илиититтэн үрдүк государственнай наҕараада туттулар. Искренне поздравляю всех, кто удостоен сегодня государственных наград. Они отражают ту высокую оценку, которую вы заслужили в обществе и в народе. Желаю вам новых, значимых, важных, ярких успехов. Спасибо большое за внимание. Наһаа долгуйдум. Знак почета диэн уордьан ылан турабын. Бу биһиги Россияттан үс буолан Бу наһаа хайдахта кыайан кыайан хатаан тиллибэт. Бэйэмэр туган буотах биир гүлээбит табаарыстарым биир гүлээбит халаяччыларым улууһум республикам өҥөтө диэн сыаналыыбын. Рекордсмен ыанньыксыт бииргэ үлэлиир үлэһиттеринэн күн ахсын икки аҥаар туонна үүтү астаан аҥарда Сунтаар эрэ улууһун буолбакка Миирнэй куораты кытары хааччы олороллор. Онон Кириэстээх хаһаайыстыбаҕа үрүҥ илгэ чахчы көлөһөнтөн кэлэрин, хара илиинэн былааны куоһаралларын дойду бүтүннүү сэргии иһиттэ. Алексей Семенов, Саха телевидениетэ, Москва, Дьокуускай. Бүгүн политическай репрессия сиэртибэлэрин үйэтитии күнэ. Маныаха сэбиэскэй былаас саҕана Саха сиригэр Союз араас муннугуттан элбэх политическай ссылкаҕа түбэспит дьон кэлэллэрэ. Ньурба улууһугар академик Сахаров соратнига Андрей Твердохлебов 70 сылларга ссылкалана сылдьыбыта. Ол остуоруйатын Роман Савинов хаһыста. 1975-77 сыллардаахха ссыльник Андрей Николаевич Твердохлебов бу Ньурбачаан нэһилиэгэр турар уопсай дьиэҕэ Ариан Григорьевич Данилов диэн инженер-механик кытары олорбуттара. Билигин то бу дьиэ быраҕыллан хам хатанан турар. Манна хасар аһыллаахха Твердохлебов диэн ссыльнай олоро сылдьыбытын бу соҕотох табличкара өйдөбүнньүк быһыытынан турар. Андрей Твердохлебов 1975 сыл сайыныгар Ньурбаттан балтараа көстө сытар Ньурбачаан нэһилиэгэр ссылкаҕа кэлэр. Дьыалаҕа тиһиллибитинэн Твердохлебов күөмчүлэммит дьон быраабын көмүскээри диссидент аатырбыт, Сэбиэскэй былааһы утарааччы диэн суруллубут. Онон Ньурба оройуонугар кэлбитин да кэннэ КГБ күүстээх кэтэбилигэр сылдьыбыт. Бу дьиэҕэ Твердохлебов 2 сыл устата олорбут. Ол олорор сылларыгар хачыгаардаабыт, пилорамаҕа рабочайынан үлэлээбит. Нэһилиэк төрүт олохтооҕо Уйбаан Лукич нуучча ссыльнайын кытары көрсүһүүтүн маннык ахтар. Мааны киһи буоллаҕа дии үрдэх. Отут тугу тук курдук туга телер да баран үлэлиһди. Онно хүйһөлөр үтө кытта камблик буола буола сылдьар бу. Твердохлебов Нюрбачаҥҥа олорор кэмигэр киниэхэ анаан көрсө аатырбыт академик Андрей Сахаров кэргэнинээн Елена Боннардыын кэлэ сылдьыбыттаахтар. Маныаха сокуону көрөөччүлэр икки билсэр дьон көрсүһүүлэрин боппуттар, итиэннэ икки көстөөх сиргэ күүстэринэн оттото ыыппыттар. Ол үрдүнэн Твердохлебовтаах Сахаров түүн үөһэ син биир уоран көрсүбүттэр. Көстүһүннэр боппуолаһатылы. Уонна ол бу киһи кэлэрин билэ-билэлэр ол бу Андрейы Торой Молдоҥҥо ол ыраах мантан балтара көстөн ордуктаах сиргэ масынанан таһааран быраҕан буолла. Ону түүнүнэн киирэр. Ону кэпсэтэллэригэр бу хатыҥчарын быыһыгар иҥэн сылдьан бээлэрэ иккиэн кэпсэтэр. Бу курдук Ньурба Ньурбачааныгар биир кэмҥэ дьон быраабын көмүскээччи сыылкаҕа анаммыт Андрей Твердохлебов олорон ааспыта. 1980 сыллаахха Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар эмиграннаан барбыт уонна онно 2011 сыл ахсынньы үс күнүгэр күн сириттэн барбыт. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Үтүө киһи аата үйэлэргэ хаалыыга кини хатыламмат кадрдара куруутун эрэллээх эйэлээх олоҕу кэрэһилиэхтэрэ. Бүгүн республика общественноһа, правительство чилиэттэрэ, Ил Түмэн депутаттара, биир идэлээх дьон бу олохтон соһумардык туораабыт Россия суруналыыстарын союһун чилиэнин, республика печатин туйгунун, Саха информационнай агентство фотокорреспонденнар сулууспаларын салайааччытын Олег Николаевы тиһэх суолугар тардылар. Бэйэтин идэтин толору баһылаабыт профессионал, сатабыллаах салайааччы, эрэллээх доҕор Олег Николаев ураты үлэлэрэ араас таһымнаах тэрээһиннэр сүрүн кэмнэрин таба туппут хатыламмат кадрдара республика бары кэриэтэ хаһыаттарыгар, интернет сайтарыгар эрэ буолбакка, республика хаартысканан летопиһыгар араас үбүлүөйдээх таһаарыыларга фотоальбомнарга киирбиттэрэ. Кинини биир идэлээхтэрэ үлэтигэр бэриниитин түгэни таба тутан хамсаабат кадрга тыын биэрэр ураты дьоҕурдааҕын бэлиэтииллэр. Олега буоллаҕына биһи бары ынырык сэмэй, адьахай эппиэтинэстээх, үрдүк культуралаах профессионал киһи быһыытынан билэбит. Кини буоллаҕына адьахай юмордаах, хайа баҕарар ситуация киниэхэ киһи эрэнэн. Наһаа спокойнай, киһини наһаа өйүүр, өйдүүр, наһаа үчүгэй истээччи, сүбэлээччи, туохтан да аккаастаммат, наар бабылытыгар көмөлөһөр, барыбытын түмэр, изюминкалаах, үчүгэй маршруткалардаах, кэпсээннэрдээх үчүгэй бэйки буолааччы. Хаһан да кини баар буоллаҕына киһи холобура эрэнэр киниттэн олох үчүгэй каадыр һин биир Олег оҥорор диэн. Холобура Олег турар сириттэн тиийэн эмиэ түһэриэххин баҕараҕын. Аллахайдаах улахан сүтүк бу. Кини курдук бу интеллектаах, өйдөөх ханалаах уонна бу эйгэни сатаан таба көрөн дьоҥҥо тиэрдэр профессионаллар олох дьиҥинэн ахсааҥҥа тарбахха баттанар дьоннор ити. Киэҥ киэҥ холку көҕүстээх, сахалыы баҕайы толкуйдаах киһи киһитэ уонна биһиги кырдьык кинини профессионал быһыытынан, маастар быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт. Атын сонуннарга эһиилгиттэн хамсаа баай-дуол нолуогуттан төннөрүлэр хаччыны биэриигэ уларыйыы киириэҕэ. Билэтэн эттэххэ, нолуок хачта икки түгэҥҥэ төннөрүллэр. Дьиэни-уоту атыластаххына эбэтэр атылаатаххына. Билиҥҥи балаһыанньанан нолуоктан төннөрүллэр харчы биир бас билиигэ ананар буоллаҕына, үүнэр сылтан аны биирдии киһинэн бэриллэр буолуоҕа. Ону ааһан туох уларыйыылар баалларын Екатерина Аммосова материалыгар көрүн. Петр Константинов кыттыгас тутууга киирэн, былырыын икки хостоох квартира атыласпыта. Сыллата хамнаһыттан нолуок төлүүр эдэр киһи өскөтүн хамсаабат баайы-дуолу ыллаххына государство 13 бырыһыанын төнүннэрэрин туһунан анал сайтан билсибитэ. Уонна бары наадалаах докумуону хомуйан туһааннаах сулууспаҕа туттарбыта. Дьэ, иллээх эдэр ыал үөрүөҕүн иһин дьиэни ыларыгар ороскуотурбут 2 800 тыһыынча солкуобайтан быһа холуйан 260 тыһыынчаны нолуоктан төннөрүллэр суума быһыытынан төттөрү ылардаах буолан тахсар. Мин ыламмын ол дуогубарбын, төлөөбүтүм туһунан квитанцияларбын барытын копиялаан биэрбитим. Нотариус нөҥүө оннуктан ирдээбэттэр. Бэйэн тиийэн көрдөрөҕүн, оригиналгын уонна бу копияҕын биэрэҕин. Ону били кинилэр бэйэлэрин базаларынан көрөннөр уже оҥорон биэрэллэр. Туһааннаах сулууспа үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, бу сыл сэттэ ыйын түмүгүнэн хамсаабат баайга-дуолга сыһыаннаах нолуоктан төннөрүллэр харчыны ылыыга барда 11 аҥаар тыһыынча киһи сайабылыанньа суруйбут. Онно быһа холуйан 5 мөлүйүөнтэн тахса суумма төннөрүллүөхтээх. Онтон үүнэр 2014 сылтан манна кэккэ уларыйыы киириэҕэ. Билиҥҥи балаһыанньанан хас биирдии нолуок төлөөччү анал чэпчэтиини биирдэ эрэ туһанар кыахтаах. Оттон сокуоҥҥа саҥа киллэриинэн эһиилгиттэн 2 мөлүйүөн иһинэн дьиэни-уоту атыласпыт киһи нолуоктан төннөрүллүөхтээх сууматын ордугун кэлин да хамсаабат баайы-дуолу ыллаҕына туһаныан сөп буолар. Маны таһынан нолуок чэпчэтиитэ урут биир эрэ хамсаабат баайга-дуолга ананар буоллаҕына, кэлэр сылтан биирдии киһинэн бэриллэр буолуоҕа. Өссө биир уларыйыы ипотеканан дьиэни-уоту ылыыга сыһыаннаах. Холобура, 2 мөлүйүөн иһинэн атыласпыт киһи дьиэтин сыанатын 13 бырыһыанын төнүннэрэр кыахтаах. Ону сэргэ эмиэ соччо бырыһыан сууманы бааҥҥа төлөөбүт кредитин бырыһыаныттан төттөрү оҕустаран ылыан сөп. Манна анал докумуоннар чуолкай уонна чопчу буолуохтаахтар. Дьиэни ипотеканан ылбыт буоллаххына, бааны кытта кредит ыларга түһэриспит договору туттарыахтааххын төлөбүрүн графигын кытта уонна баан справката быраһыан төлөбүрүн туһунан тиксэриэххэ наада. Ирдэнэр докумуоннары туттарбыт кэннэ туһааннаах сулууспаҕа үс ый иһинэн кыраҕытык бэрэбиэркэлииллэр. Ол кэннэ биир ый иһинэн быһаарыы ылыллан, нолуоктан төннөрүллэр үп сайабылыанньаҕа ыйыллыбыт счекка киирэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгэ ааспыт саас халаан ууттан улаханнык эмсэҕэлээн турар. Ол түмүгэр чөлүгэр түһэр үлэлэр ыытылланнар, нэһилиэк иһигэр икки тимир муоста тутулунна, кэккэ өрөмүөннэр бардылар итиэннэ саҥа дьаһалта диэтэ биэс миэстэлээх оҕо саада сотору кэминэн үлэҕэ киириэҕэ. Үөдэйгэ Оксана Потапова тиийэ сырытта. Быйыл Үөдэйгэ халаан уута балысханнык кэлэн, 1958 сыллааҕы тутуу Чураанчык оҕо саадын дьиэтэ улаханнык эмсэҕэлээн, бары миэбэлэ, мала-сала, докумуоннара бүтүннүү ууга барбыта, туһаттан тахсыбыта. Правительство өйөөн республика аҕа баһылыга тус хонтуруолга ылан, атырдьах ыйтан биэһин миэстэлээх саҥа оҕо саадын тутуу саҕаламмыта. Тутууну ыытааччы Норстрой сервис тэрилтэ үлэни түмүктээн эрэр. Күн бүгүн избранын оҥорууга краскалааһыҥҥа итиэннэ канализацияҕа үлэ барар. Тутууну түргэтэтэн биэрэммит биһиги ити оҕолору детсадка сылдьалларын курдук, түргэнник кэлэллэрин курдук дьаһаныахтаахпыт диэммит. Саныыбыт ол иһин ити кыргыттар бу тутуу үлэһиттэргэ кэлэн көмө курдук бэйэлэрэ кырааскалаан, сууйан-тараан. Толору хааччыллыылаах хас да суунар сирдээх, иһигэр таҥас сууйар, харайар туспа хостордоох, быһатын эттэххэ, үлэлииргэ, оҕо сылдьарыгар бары усулуобуйа барыта тэриллибит дьиэтигэр бырайыак быһыытынан икки группа аһыллан үлэлиэхтээҕэ. Ону биир санааҕа кэлэн, тымныы күлэн ититэн, утуйар хос гына оҥорон үс группаны бэлэмнээтилэр. Билигин сүрүн кыһалҕа саҥа дьиэни мебелинэн толору хааччыйыы, иитиллээччилэр кэлиилэригэр айымньылаах үлэҕэ бэлэмнээһин. Оҕо саад үлэтин саҥа дьиэҕэ кэлэр ый бүтүүтүгэр саҕалыа диэн былаанныыллар. Оксана Потапова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Онтон Хаҥалас булгунньахтааҕар сүүс ынахха анаан саҥа хотон тутуллан үлэҕэ киирдэ. Сиһилии кэлэ сырыакка көрүн. Бу хотону животноводческай кооператив «Кэскил», Бастакы Малдьаҕар муниципальнай тэрилтэ уонна Хаҥалас улууһун дьаһалтата кыттыһан туттулар. Нэһилиэк уровеньыгар сүөһүнү кыччаппакка эрээри кинилэр просто бу хатан көрбөт дьоннортон көһөрөн биэрэннэр төбөнү хаалларан бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыга именно онно үлэ барар. Саҥа 100 миэстэлээх хотон тутуллубута нэһилиэк олоҕор бэлиэ түбэлтэ буолар диэн олохтоохтор этэллэр. Үлэ илиитин миэстэтин таһаарыы буолар биир үксүн уонна эдэр ыччаты үлэҕэ угуйуу диэн. Нэһилиэк кырдьаҕаһа үтүөлээх ыанньыксыт Гаврил Чапалов билиҥҥи олоххо хороҕор муостааҕы элбэтэргэ үлэ барарыттан олус үөрэн-долгуйан туран алҕаата. Кэлбит ыалдьыттар тыа сирин сайдарын туһугар өрөспүүбүлүкэ салалтата инники былаана киэҥ диэтилэр. Манна соторутааҕыта республика правительство салалтатын таһаартаан Алексеев Петр Николаевич, Слепцов Иван Иванович тахсан көрөннөр все-таки перспективе манна олох үчүгэй механизированнай эти улахан ааҥҥа тутуллубут хотон курдук хотон тутуллан бу племенной хаһаайыстыба үчүгэйдик хайдан все-таки бу суоллаах иистээх иргэ олорор булгунньахтаах онон үчүгэй продукцияны ылан все-таки бу үүт ыаһымыгар улахан болҕомто ууруллуохтаах. Ынах сүөһүнү иитээһин сахалар үгэс дьарыктара салгыы сайдарыгар былаас уонна тыа сирин олохтоохторо бииргэ ылыстахтарына үлэ түмүктээх буолуо. Саргылана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Салгын уччалы таһараны көрөн көрсө.